It's history time. Tiempong agsubli tayo dagiti napalpalabas nga biag dagiti anak iti Apo. And maysa nga bendisyon nga maliliwayan dagiti Christians tatakat agsubli no kasatno iti biag dagiti muno nga Christians. Dagiti leaders no kasatno nga intakper da iti sao ti Dios. Anya dag issues idi nga dinifindaranda in which the same nga issue idi kat agsubsubli tata namsabali lang nga nagan kasatno nga dinifindaranda dagiti issues kan problem iti doctrinal stand kasi iti importansya na iti history. Kasla ti arik na iti kat tuntuntunom no sino iti pamilya, anya ti puon mo, anya ti sino ti kakabagyam, ano to iti daduma nga kakasinsin, kasatno nga nagbaling nga kasinsin tayo suna, kasto matlang iti Christian history. Tatangat simpukat kasla nga maig-ignore iti adu nga Christians iti history. And the effect na daytoy ket misunderstanding iti maysa nga stand, misunderstanding iti nagadu nga banag gapusta mistik iti panangadal da iti puon. Honestly, dakkel ti effect na ti history kanyak na furnish, na asa, naliha pa iti doctrinal stand ko. Nakaharitak no kasatno iti panagsirbik iti Dios tata ket dakkel ti impact na iti history dagiti leaders iti muna dagiti Christians. Iti tiyempo nga madisdismaya ket I go back dagiti imuno nga leaders tayo and I find comfort, I find encouragement kanyada to move on gapos iti testimonya iti biagda. Daytoy iti bendisyon iti technology gapos ta dagiti hidden nga haan nga naiparparuwat nga materials about history ket tatanga tiyempo ket adameten amamin rimuarmeten in a form iti PDF, in a form iti Microsoft, in a form iti research, and no daduma adumeten iti MP3s nga iti discussion ket about histories, leaders, dagiti biographies, and agyaman dagiti nga adda kadatay tata nga na-restore dagiti adu nga materials were agbaling nga fair iti panag-adal tayo. Agbaling tayo nga nasirsirib ti panagsasao tayo tapno usto iti komentar tayo tata. Ta adu dagiti komentar itata nga panawon nga haan nga fair, haan nga gusto gapus ta mistik iti history kan panakaawat tayo. Well, we've been running iti napalpalabas iti history iti Calvinism gapus ta iti maysa nga issue nga naibarbarsak and it seems misunderstood talaga tata nga panawon. Talaga nga dating stand ket it is being demonized, it is being treated as new cults of the day nga rumrumar, it is being treated as cultic group nga barbaro nga rumrumar ti panawan tayo, and panangkita amin dagiti accusation ket it's because iti darasudos nga kurang research nga rumrumar ditoy. O no daman iti research nga mangyari kunakart kada kayo iti mangmangagla nga mapasbasa ket dagiti antay handa nga istudyon dagiti akin stand dagitoy. Well, if you are interested nga adalan dagiti history about itoy, I give you a good resource where I find many materials about history ket daytoy monarchism.com. Compilation, I compile ditoy dagiti adu nga history files, history preachings, articles, books nga mabaling i-upload yu, MP3s nga mabaling nga dengen yu tapno umununag pa iti panakaawat yu iti Dios. So that is the maysa nga one of the best nga resources tatang available online iti internet.
Well, Calvinism mape kasla nga tatalang dita nga mangag. 1900s kat kaslamot nga awan. Iso nga kasla ti kun na ti tao tata. Dati Calvinism nga dito kat barbaro nga grupo dito nga rumrumar nga kulto. Katiba kada kayo kat idi pa ilang katadan diay. Idi pa ilang chimpo dagiti 1600s ije lang gimi nga nagboom dito gapusta dagiti leaders idi kat isuti standa. Dagiti revivals idi, dagiti reformation nga time kat dagiti ti prominent nga stand idi. But it was already idi pa ilang kat ada dito. The only reason no apay nga kasla nga itatala nga rumumar kat nagrugi idi 1890s nga banda. Iti discussion idi kat kanang nga agdiscuss kan aglablaban kat dagiti Calvinist ken dagiti Arminians. So dagiti Arminians kat it was headed by Jacob Arminius nga dati gamin metlang Calvinist isuna. Namgapusta ada di maysa nga debate nga naabak isuna ti maysa nga padi. Hana nga masumbatan di jay saludsod jay padi jay Romans chapter 6 kan chapter 7 napan isuna iti denial ti stand iti Calvinism, and later on si Murot ti maduti pasurot na and isuda iti naawagan nga Arminians. Usually dati stand Arminian kat isuda dagiti grupo nga ilablaban da nga ada iti bukod ti tao nga mangsalakan iti bukod na. Nga iti tao kat pinili ti Diyos isuna gapusta nagdesisyon isuna ngayon mawat so iti basis ti panakapili da kat gapus ti bukod iti desisyon iti tao. So that was the basit nga history kanya da daytoy Arminians kan daytoy Calvinist nga daytoy. Idi kat iti discussion nga kanayon timang discuss gamin daytoy nga kat dagiti Arminians nga group nga kayat ta nga i-prove nga mistake ti Calvinist sabay ingana rata isulata. Iso nga inaramid da iti acronym nga TULIP. Iso nga di ko nakara kayo. Haan nga dagiti Calvinist ti nagaramid di nga acronym nga TULIP. Ije doctrinal stand. It was the Arminians nga nagaramid di nga TULIP nga acronym nga total depravity, unconditional election, limited atonement, irresistible grace, perseverance of the saints. Dayta nga acronym kat it was made by the Arminians nga manglablaban iti Calvinist idi. And kayat da nga ipresentar iti government kan iti churches idi nga give us iti fair nga trial nga i-reconsider yumanan nga ada iti panang-assess yu dagiti nga stand nga inagan mi ti acronym nga TULIP. So in consideration di tapno agtal na dagiti nga tattao tingkasta dagiti leaders idi who are on that stand iti Calvinism. Inurnong na amin dagiti ministro ijay chimpo ijay Europe nga banda, and tapno agtal na kan malpas kumaditi nga issue, a gathering of all ministers tried nga i-reconsider the papeles nga insubmitar da tapno istadin din talagang mistake ti standa. And di chimpo nga diay isu tinabuan na daytoy the Synod of Dort nga diay. Daytoy diay sumbat dagiti after iti panagtutungtungdang in reconsider da digi petition dang i-reconsider yu daytoy nga stand ta makita mi mistake kayo nagtutungtungda nakita da insimpada iti file that will rebuttal the errors the petition dagiti Arminians. So nangyari di ay so di ada di Synod of Dort nga ada di matlang monarchism mabaling i-upload di jay in defense daytoy accusation da iti TULIP. So it was not the hanga ni John Calvin tinagimpinto di nga word, so nagdakkel nga kamali di ay. It was actually the Arminians. So kas jay itinangyari itinagbaling nga issue data nga agsubli-subli nga isubli-subli ti history kat di TULIP. Ingana dimtang the 1890s, that was the time nga pinmigsa iti liberalism
dati liberalism nga stand ket isuda dagiti mamati nga handa nga patyen iti ami nga teaching di Bible nga about miracles, virgin birth, iti inspiration iti Dios, awan iti literal nga hell, God is loving, there's no judgment, amin kat mapan iti langit. So dayto iti rimuan nga stand idi the scripture kat haan nga sao iti Dios, ada lang ti portion nga sao iti Dios, ti daduma kat nga sao iti Dios. So pinmigsan niya. So iti nangyari dagiti Christians, dagiti Armenian nga group ken dagiti Calvinist nga group. Ket kunada isardeng tayo man dayto nga patayo. Agmay satay man tatani ada iti kalaban tata nga mapan nga mangkangkangker iti uneg ti churches tayo nga isu ti pagambunan tayo man nga konfrontaran dagiti doctrine dagiti nga liberals nga handa nga patsilmutan iti Bible. They are already denying iti kinadius ni Kristo, they are already denying iti gospel, they are already denying the literal hell. Amin mat kanon mapanji langit. So dagay nga issue. So kuna dagiti theologians and preachers idi sige nga rod i-set aside dati nga issue tada kayo man lang iti problema nga mangisubli-subli dati issue iti tulip-tulip nga kunak-kuna kayo nga kami iti nangirugi haan mat amuyo mat ti history haan nga kami na sige ialis tayo divert iti attention tayo dati pinaka visible nga kalaban tayo data daytoy dagitoy kunata nga liberals nga mang dadadal iti churches data dagitoy may iti science nga iti tao akseptaran damotan iti authority iti science over iti faith iti faith kan dagiti miracles iti Bible patyen damotan ni Charles Darwin ti tao nagaputi Bacchus, Big Bang theory. So tinangyari jay there is a unity where the Armenians ket nagmaymaysa together with the theologians and preachers iti who holds the stand iti Calvinism. As a result dijay ijay nga rimor di Baptist distinctive where B acronym ti Baptist ket biblical authority, A autonomy of the church, P priesthood of the believers, T. So that is di ko natayo nga rimor na anak di ay nga dagijay nga stand in rebuttal anang dipinsarda dagi false teaching in rugi dagitoy irugrugi kani warwaras dagiti liberals nga adumot dagiti churches kat akakseptaran da. So that was the time nga nalipatan ken naipayigid basit iti issue iti tulip gapus di panagmaymaysa di Armenian theologians and preachers iti 1890s, and this was the time nga naanak iti fundamental baptism lang gapus dagiti preachers na nabuo iti association nga isu dagiti iti fundamentalist nga dagiti preachers idi. So for many years 1900s jay issue iti tulip ket nagsardeng iti kaduan nga sinmikat ditoy nga preachers nga nairana nga nabangon met ket the Dwight L. Moody, the R.A. Torrey, the A.Z. Tozer, the dagiti daduma pa nga preachers, the Billy Sunday. They were the famous preacher at this time where nakaluban dagiti preachers. Awan iti sikat nga nagbaling nga preacher iti under iti Calvinist where iti 1800s ada Spurgeon, ada dagitoy ada Whitefield idi, ada Jonathan Edwards. The 1700s ada dagi Puritans nga isuda dagiti mak-acknowledge nga fighters of the faith, defenders of the faith. So iti 1900s napukaw dagiti famous nga Calvinist preachers nga iti nagdominar nga preacher iti media nang tengel iti media ket the Billy Graham, the Dwight L. Moody, the Billy Sunday isuda dagitoy, the A.Z. Tozer, the R.A. Torrey isuda meton iti nagdominar, the Scofield isuda meton iti nagpiling nga sikat idi.
ingana dimtang di chimpo dito Europe nagrugi nga agsubliman nanda ito by the influence ni Martin Lloyd Jones. There was a preacher iti ko ang dating trabaho nga may isang royal physician dagiti royalties dagiti reyna idi dagiti royal family ijay Europe who became a preacher and makibkiptut da iso na who went back iti issues idi mununay and has been presenting faithfully iti stand nga nalipatan na iti Calvinism. So dagito iso na iti nangirugi iso na iti pakaslang nga nangirugi iti nga agsubli iti adal iti tattao di nalipatan nga stand gapus ti panag-merge the dua nga theologies idi mununay di 1890s. So it was ni Martin Lloyd Jones iti nagbaling nga instrumento ingana simikat di ay na mamuti tao isuna he opposed ni Billy Graham dagiti compromising nga stand ni Billy Graham using and partnering with the liberal Christians dagiti nga putpuno nga churches tapno may promote iti crusade na and nabangon mo da R.C. Sproul then biglang nataymutan idi 81 ni Lloyd Jones si marunon da MacArthur de Stephen Lawson ingana itatanga tsimpo dagiti dadumapay nga na restore mighty internet na dagiyay books nga which were hidden nga isu iti naaramid idi pailang kat ni rumor. So nga kasla nga apeng anya dayta barbaro nga grupo. Kasla nga barbaro gapusta na ilemang iti kasla nga 90 years ingana idi 1890s 1900s ingana idi chimpo ni Martin Lloyd Jones may sana nga sikat hanunay nga kasla iso nga kini Billy Graham nga sikat idi nam agrugrugin idi nagsubsubli. So that was the reason why daytoy Calvinism ket na ilemang. May dagiti missionaries diti Pilipinas ngem ti istanda they are on the stand iti Arminian and every time agsuro da they are against iti Calvinism, they demonize iti Calvinism kunada demonyo dayta isu nga ingana data idi napalpalabas nga taw-tawon no kuna ma-Calvinism ay demonyo di jay ingana by God's providence na isimpati internet 2000 agrugrugi di ay may salpasalpak meten ada daduma meten nga pages about Calvinism explaining the stand can restoring the articles hidden can forgotten articles iti napalpalabas nga ni available meten nga ni hangem nga barbaro nga stand dagito nga stand kat they are good defenders iti napalpalabas preachers who hold this stand are great preachers in the past they lang na demonize da misunderstood da and we just thank the Lord for how God used technology to restore and maawatan tayo diay. So nga that's the reason why daytoy Calvinism nga daytoy ket kasla nga tatala nga umay. Ti madmadi agsubsubli ti Calvinism num ure dagiti hyper Calvinist. Rumrumad na makisabsabat ay so nga mami-misunderstood man daytoy Calvinist that who holds this stand. The hyper Calvinist theology stand is also right now nga bagbagada nga there's no need for people nga iso ti may diti bagyo ti mununay so nga I heard nga ada dagiti daduma nga kunada idi mununay nga lalakay nga they claim to be on the reform stand ket bigla nga pinasardeng da ti mission insardeng da nga kasabat ti evangelism da and yet they claim to be reform and kunak kataan handa nga amo isuda ti nang rugit ti reform diti bagyo. They are claiming to be reformed, but by practice, they are actually on the hyper-Calvinists who believe nga there's no need for mission, there's no need for evangelism, and that created iti misunderstanding dito'y bagyo kadatay when we talk about Calvinism. Iti may sapi nga ka-insulto, ada dagiti claiming reformed who are causing division iti churches, which I disagree nga haan ko mga kasjay. By dagiti leaders idi nga mamati dito nga stand ket they believe in soul winning isu ti mangbangon ti church haan nga church dividing iti wagas da. So dagito iti maysa nga nang dadael iti reputasyon dito nga stand which nag-alas nga agpaiso.
Sa nga wanak dagiti daduma kat itatalnada man hanggang nagsawsaw ta magdadala karkaro dagiti mangkukus ti division iti churches. I condemn those actions nga they're causing division iti church. That's why I went out from my home church gapusta I don't like to create any division in the church. I went away for the sake nga hako kahit nga maingayon nga may saak nga magdadadalit ko. So nga I am an independent preacher right now because of that conviction nga in respect iti local church nga nagapuak to avoid iti division and misunderstanding dagiti kakadwa nga leaders voluntarily kat after denying me as the worker, I respected that decision and went out from the church. Even my membership kat inikat ko jay and already iti association me. So that's the reason why Calvinism, that ati history iti Calvinism, it's not a new stand nga parbaro. It was already a stand nga nagrugi di 1600s, di 1400s, 1500s na-restore nga nagbaling nga na-systematize gami di chimpo ni John Calvin. So na iti nainaganan di as an appreciation kan gratitude dagiti tao di nga inaywanan na kan nakaadal kanya na gana 1600s, 1700s na panti Puritans, 1800s dagiti evangelism, dagiti preachers, the Whitefield, the Jonathan Edwards, idi chimpuna idi the Charles Haddon Spurgeon ingana idi 1900s, 1990s nagsagdan gapus ti kombinasyon iti nagmerge di dua nga theological group nga stand. Iti bunga day gapus ta mas siksikat adu dagiti preachers iti Arminian nalipatan dagiti Calvinism for manunga tawon ingana idi 2000 slowly by slowly kat na-restore gan materials through the internet na-restore di ay do ada dagiti mununan nga preachers 1950s ada the Martin Lloyd Jones naman manuda pa lang idi nga nangitaktakter gana da R.C. Sproul oray da MacArthur, Stephen Lawson kan dagiti daddu mga preachers who are on that stand kanam tatala nga nagboom manan gapus of the access kan availability iti materials nga mabaling nga tarayan tayo. So that's history iti Calvinism, and hoping you came to realize kasi ganyan nangyari. So that's the lesson for tonight about the history iti misunderstood nga stand, the Calvinism. Good night and God bless.